Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ илӗртӳлӗхпе, хӳхӗмлӗхпе илӗртет. Ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта чи хитре пикене суйларӗҫ. Хими культура керменӗ хӗрсемпе лӑк тулнӑ. Илемлӗ пикене палӑртма ҫӑмӑлах мар-ҫке. Пурӗ ку конкурса 21 хӗр хутшӑннӑ. Вӗсем уйӑха яхӑн хӑйсен пултарулӑхне, ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантарнӑ. Рекламӑра ӳкерӗннӗ, фотосессие хутшӑннӑ, спортпа туслашнӑ. Юлашки тапхӑрта ӑмӑртакансене Чӑваш Республикин артистки Августа Уляндина Ярды ушкӑнпа хавхалантарчӗ. Хӳхӗм пикесем сцена ҫине халӑх тумӗпе тухрӗҫ. Каҫхи кӗпепе те вӗсем питӗ илӗртӳллӗ курӑнчӗҫ. Тӳресен ташӑ ӑсталӑхне хакламалла пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн чи хитре пики ята Диана Алимова тивӗҫрӗ.